déserto, les pitons des Sierras, les dunes du désert, où ne pousse jamais un seul brin d'herbe vert, les monts flancs zébrés de tuf, d'ocre et de marne, et que l'éboulement de jour en jour décharne, le grès plein de mica papillotant aux yeux, sable sans profit buvant les pleurs des cieux, le rocher renfrogné dans sa barbe de ronce, l'ardente solfatare avec la pierre ponce, sont moins sec et moins mort aux végétations que le roc de mon cœur ne l'est aux passions. Le soleil de midi, sur le sommet aride, répand un flot plombé sa lumière livide. Et rien n'est plus lugubre et désolant à voir que ce grand jour frappant sur ce grand désespoir. Le lézard pâme et bâille, et parmi l'herbe cuite, on entend résonner les vipères en fuite. Là, point de marguerite au cœur étoilé d'or, point de miquet prodigue égrenant son trésor. Là, point de violette ignorée et charmante, dans l'ombre se cachant comme une pâle amante. Mais la broussaille rose et le tronc d'arbre mort, que le genou du vent comme un arc plié tord. Là, pas d'oiseau chanteur, ni d'abeille en voyage, pas de ramier plaintif déplorant son veuvage, mais bien quelques vautours, quelques aigles montagnards, sur le disque enflammé fixant son œil hagard, et qui, du haut du pic où son pied prend racine, dans l'or fauve du soir durement se dessine. Tel était le rocher que Moïse, au désert, toucha de sa baguette, et dont le flanc ouvert, tressaillant tout à coup, fit jaillir en arcade, sur les lèvres du pape une fraîche cascade. Ah, s'il venait à moi, dans mon aridité, quelque reine des cœurs, quelque divinité, une magicienne, un Moïse femelle, traînant dans le désert les peuples après elle, qui frappa le rocher de mon cœur endurci. Comme de l'autre roche, on en verrait aussi sortir en jet d'argent des eaux étincelantes, où viendraient s'abreuver les racines des plantes, où les pâtres errants conduiraient leurs troupeaux pour se coucher à l'ombre et prendre le repos. Oh, comme en un vivier, les cigognes fidèles plongeraient leurs grands becs et laveraient leurs ailes.